Mbala tsara korialy. Izy koa mahita vidéo ty anao, tsarova fa eto amin'ny page mampianatra resaka ny fomban-drazana zegny anao eto amin'ny page ny médiateur ny Aliboana Sherif Judiciaux. Ary ararotsiko eto koa ny fagnentagnana hoe misy karazana contribution zegny ilana anao fantatra atsika amin'ity volana ty. À partir ny le 20, le 21, le 22 ho an'izay mahay hoe agnarana amin'ilay tety bato. Zany hoe misy karazana hoe filana ny fandraisanao andraikitra amin'ny participation fanohanana arabola satria misy déplacement atao zegny atsika eto noho ny amin'ilay asa mandraikitra atao atsika eto hoe amin'ny resaka documentation, fagnanaovana vidéo drone, fangalana sary sy ny fagnanaovana direct ary fandehanana ifotony amin'ny toerana zegny manankasigny sacré mbala agnatin'ny fampianarana aby zegny raha ataontsika jiaby zegny ke magnentana atsika jiaby tsaraikiraiky agny zegny samby andre andraikitra am'zegny hoe andefany voatsiramby zegny ny anagnanao zegny alefa fa tsy voatery hoe olo agny ampitan-dranomasigny fo zegny no voakasiky zegny fa zegny anao mahita vidéo ty tianao raha ataontsika ito tohananao. Ndo ary dirantsika am'zegny amin'ile épisode magnaraka amin'ile fomba fivolagnana hoe ny fady sy ny tromba. Ny dirantsika amin'ity magnaraka ty zegny amin'ny resaka hoe mandritra ny firy fotoagna karakory zegny no azo ahegny zegny ny fady ireo zagnahary mipetraka reo. Ya, misy karazana hoe fotoagnany zegny hoe fady ndreo raha mipetraka reo zegny hoe karazana hoe misy fombafomba atao zegny hoe rehefa mandehandeha ny fotoagna hoe hazo hahegny zegny ny fady. Manao akory moa ny fandehana zegny le fanontaniagna zegny nisy tamin'ny fotoagnany zegny. Ny fandehana zegny ma hoe miandry farany fahakeliny enim-bolana tsy atao fanjava 6 mois 6 mois zegny hoe minimum ho an'zegny atsika zay fa navinagnano hoe 3 mois malaky loatra mbala maro zay raha tsy feno minimum zegny zao hoe farany malaky zegny 6 mois zegny fa ankoatrany zegny io mety hoe 2 ans misy 3 ans misy sasany 5 ans satria hoe mbala misy randrasan'le fanjakana akory le enti mananao koa le fotoagna koa ndraindray mety anao mipetraka lavitra be ampitan-dranomasiny dia tsy hisy fotoagna andeha Madagasikara anao matetiky fa 6 mois zegny minimum. Après 6 mois igny hazonao atao tsara zegny hoe magnano le fampitafiana fa à condition anao miconsulter le raha mipetraka amin'ny kabesinao anontanianao est-ce que efa fotoagna mety ampisikilana anareo tsara zegny anao toujours manontany raha mipetraka amin'ny lohanao fa tsy dia aviny fondo loatra raha tandraisanao fa aviny le raha mipetraka aminao satria manana fanahy tsara izy natoa izy nafaka ny safidy nipetraka amin'ny kabesinao. Ny fomba fangalana ny fady moa ve après fangalana ny fady io tsy maintsy afaka fady fo zegny ny olo legny manana le zagnahary le nalana fady tsy voatery satria ny fomba atao rehefa hoe magnala ny fady tsy maintsy misy fianakaviagnanao zegny io magnano karazana requête na magnano karazana hoe hataka mandeha mibabako mitondra vola zo to agnatin'ny leka dia iny fianakaviagnanao iny zegny hoe mandeha amin'ny fibaizana le zagnahary le nipetraka amin'le olo le fanjakana le ngalana fady zegny. Igny zegny ny fombafomba atao mangataka hoe zay na izy le famanaovana requête zegny efa misy formulaire tsara formulegna tsara tsy atao amin'ny fomba agressif be tsy atao volavolagna hoe mantrenitreky fa atao volagna milamigny tsara ampangatana ampatsorana ampagnajana araka ny fomba ny ara-drazana dia possible reo magneky misy zo tsy magneky ary rehefa tsy magneky aza ho raisiny hoe ohatrany hoe sazy izy am'izay fa fitezagna zegny dikan'iny satria hoe misy raha tsapanao mbala tsy feno zegny no tonga ndraikindraiky hoe le requêtenao zegny hoe refusé karaha zegny. Misy koa sasany koa fanontaniagna hoe ny fomba fangalana fady amin'ny tontolon'ny sazoko hoe mitovy fogna hoe raha ohatra amin'ny razana fanjakana jiaby satria hoe misy amin'ny razana fanjakana misy avy atsimo avy andraifana avy antignanana ary avy ampivoan-tany moa ve mitovy aby zegny ny fomba atao rehefa mangala fady tsy voatery. Ny avy ampivoan-tany zao mety tsy hitovy agny Antsakalava sy ny aty avarabaratra aty mety tsy hitovy fa ny Antsakalava sy ny avarabaratra aty mitovy fa ny ao Imerina kibon'ny Merina zao za sira fa mety misy mampiavaka izy hely fa io zegny tsara anontanianao le raha misazoko aminao hoe manakory zegny fomba anazy fa matetiky le olo présent le magnano sazoko io le havany le fianakaviagnany le zanahary le miatriky amin'ile lanonana io na amin'le ohatra hoe le rombo tsy maintsy mahafantatra le fombany le razana fanjakana fo zegny io
donc hoe tsy tokony misy raha tahoragna be loatra hoe sao de hoe ifandisy fa tsara fo zegny mangala olo compétent tsara hoe misazoko le fanjakagna amin'ny fotoakan'zegny mba afaha mahazo le information tegna ny fiable. Ty koa nisy fanontaniagna hoe amin'ny razam-pagnito mifanohitry fady tonga agnatin'ny kabeso araiky poisy raha zegny. Zanahary managna fady mifanipaka be kanefa zareo nisafidy nisazoko amin'olo araiky. Agnamia ohatra zazy olo io. Misy olo petrahany kemba rano na zavavy rano fahalalantsika izy, petrahany tsigny izy, aveo izy petrahany ireo groupe ny fanjakagna avy Marambitsy. Ino mampifanipaka ireo clan roe zegny? Ny zavavy rano sy tsigny tia maro reny, zany hoe tia tantely zegny ireo. Ary tsy tia toaka mahery. Kanefa ny ireo zareo avy Marambitsy, sakalavan'ny Marambitsy tsy tia tantely, fady, tena fady fantatra. Ary tia toaka be. Io ndraikindraiky manahiragna be raha ohatra hoe le olo petrahan'le fagnahy tsy mahay hoe fombafomba zegny atao amin'izy regny. De efa misy fomba azo atao tsara hoe karazagna hoe fandaminagna amin'ny tragna karaha regny satria hoe io zegny hoe atao karazagna lamalama ny fifandaminagna, zany hoe alamigny zegny io. Atrôtro. Rehefa agnatrôtro zigny mety karakory atao? Bon, mizaha olo hafa misy le zavavarano na le tsigny. Fa attention, reo zavavarano reo tsy dia managna saha maro. Rehefa misy aminao ny araiky, efa anao fa misy izy fa tsisy olo hafa misy izy, kanono zay. Tsy voatery mizaha leny misy aminao eky anao fa anao mizaha olo misy zavavarano fo na olo misy tsigny fo satria efa fampiavagna edy reo amin'igny. Igny no miatrika eo. Anao le olombelogno le petrahany le fagnahy izy aroe igny, anao zegny misazoko izy regny zegny hoe karazagna hoe partoro. Ampisazogny aminao koa zegny le zavavarano ampisazogny amin'olo hafa koa zegny hoe le clan Marambitsy io mety io Andrantahera io, mety io Tsitahera io, mety io Andranokendraza Arivo io, tsy arakaraka. De io amizay hoe atrôtro reo. Fa matetiky hoe tsy maintsy mifagnaraka fo à la fin hoe ny matetiky le fagnaragna hoe olombelogno fo tsy mahazo mikasikasiky le maro reny ary tsy mahazo misotro toaka fa rehefa tonga amin'ny le kabeso le Zagnahary afaka tsara izy magnano fombanazy. Karaha zegny. Igny zao ohatra misy koa karaha ty koa kare koa ho an'izay matetiky misy tsy toheriny arivo zegny ny tsy toheriny arivo ny Ankarabato avy atsimo agny sy mampiamigny. Mety gaga antsika hoe reo zegny karaha fanjakagna fampiavagna fagnakaiky fa magnino mbala akamba. Matetiky misy olo tonga avandreo roe io satria mifanipaka be koa zegny hoe le zavatra sotroigny zegny io. Araiky misotro coca, araiky misotro limonady, araiky fady limonady, araiky tsy tia coca fa tsy fady izy fa tsy tia satria hoe akaikaiky kafe izy. De igny koa matetiky tsy maintsy asiagna fandaminagna zegny anao amin'ny raha tsy zay lasa mararary lava anao, miory lava anao, tsy hainao ino zegny source n'le problème. Okay. Efa maromaro izy teo fa ohatra fo zegny namezako io fa maromaro zegny fanjakagna managna fady mifanipaka io fa io zegny tsy maintsy asiagna fandaminagna fo zegny ao. Marigny zareo io samy raha misazoko fa tsy voatery mitovy idéologie zegny ireo. Amaragnantsika izy amin'ny fomba fagnalana ny fady. Ty zegny raha tsara tandray manafatotra. Rehefa hainao fa hoe niany ty zegny agnano lamalama ny fagnalana ny fady, tokony efa vidinao agny amin'ny mandeha miantsena zegny anao, vidinao zegny le raha zegny fady anao regny efa aloky sandra zegny izy regny. Ino mba ny agnanaovagna izy karaha zegny? Satria amin'ny fotoagnany cérémonie na amin'ny lanonagna zegny hoe fanalana ny fady tsy tsara ohatra hoe mbala miandro ohatra hoe 24 heures zegny après le cérémonie zegny eo anao vao misakafo le fady le nalana. Satria hoe marobe olo tratrany ty cas araiky ty hoe alana ny fady kanefa raha tokony izy hoe tokony devant zany hoe io imason'le Zanahary, le fibezan'le Zanahary le nalana le fady zegny no le olombelogno le misakafo an'le zavatra alaigna fady. Ka raha tsy devant-ndreo eo zegny de lasa ndraikindraiky zegny misy fady igny mirekitry, lasa mipody magnilo ndraiky zegny anao, na marary ndraiky zegny anao mihinagna le fady. Malgré zegny cérémonie natao fa nono hoe efa tara loatra zegny le fotoagna le nifikodinanao zany hoe nameregnanao le fihinanagna le fady, ndraikindraiky lasa maniry. Ary izy koa tonga mitranga regny ndraikindraiky efa tsisy issue, ça reste à jamais. Tavela zegny izy. Ka efa magnamia sopapassandra hoe tsara zegny anao
amin'ny fotoagna zay anaovagna cérémonie fangalagna fady tokony efa présent io zay raha jiaby le sakafo igny.